Hola duelistas, este será el unboxing de la lata del 25 aniversario. Empezaremos con esto con este video como un piloto en este canal. Y ya veremos en el futuro a ver si se hace para más. Por mientras empezaremos con esta lata. Bueno, estas latas incluyen 3 sobres y una carta promo. Y pues al abrirla, a ver qué carta promo incluye. Y empezamos. Empezamos con la promo del Access Code The Code Talker del 25 aniversario. Solo vean ese brillo. Abrirla. Aquí está, y seguramente admiren ese brillo. Ahí está el logotipo del 25 aniversario. Muy bonita, hay que meterla en su respectiva mica. Muy bien, abramos las micas. Siempre recordar guardar las micas guardar las cartas en las micas para que estén bien cuidadas. Aquí está, ahora sí. Ok, y empecemos con los sobres. A ver, primero a ver qué nos sale, buscando lo que es lo Bestial, lo Kashtira, lo Runic. Empezamos aquí con Monstruo, Trampa, Ritual, y como rara una Exosister. Pero es super. Y como primer super, un Dinomorphia Diplos. Veremos por aquí. Una Ultra, una Amazonas. Por aquí. La segunda Ultra. Un Magikarp. Y primera secreta, Luvelian. Solamente vean, admiren esta gran carta, Luvelian. Y obviamente va a su mica. Aquí está, el primero de los Bestias, junto a Code Talker. Y la siguiente secret sería una Brandon Banichep. Ok, y seguimos con las comunes. Y muy bien, así muy primer sobre, gran sobre. Empezamos muy bien. Veamos si seguimos igual. Y continuemos con el segundo sobre de esta primer lata. Okay. Un zombie, carta que estoy buscando. Los Gem-Ignite, Melfi, Dragunity de las Amazonas. Primer carta rara, un
S-Force. Primer super, un de la iJade, la primer ultra. Ok, muy bien, le ponemos por aquí. Segunda ultra, una Exo Sister. Y una primera secret, The Zombie Vampire. Muy buena carta, la estaba buscando. Aquí está. Y la siguiente secret es Garura. Nada mal este segundo sobre. Por ahora todo va bien. Y continuamos. Labyrinth. Okay. Morphia. Ese segundo sobre también estuvo muy bien. No como el primero, pero estuvo bien. Y seguimos con el tercero y último de esta primera lata. Con ninjas. Trampa. Primera cruz. Okay. Y la primera carta rara de la Dogmatic. La Super Smoke Mosquito. Ponemos por aquí. Ultra. Primer Ultra, The Thief Power Reserve. Carta nueva. La ponemos por aquí. Muy bien. Segunda Ultra, una Overfusion de los Hero. Muy buena. Primer Secret, Exo Sister Sophia. Muy bien. Realmente vienen ese brillito. Vamos por acá. Y siguiente Secret, un Therion Disco Elysium. Esto por aquí. Sí. Aquí está. Muy bien. Ok, seguimos con las comunes. La Melfi, gran carta. Runic, muy bien. Muy bien esta primer lata con el grandísimo Lubellion. Ahí está. Okay. Y continuamos con la segunda lata. Y hay que abrirla. Aquí está, esta latita. Vamos a ver qué carta nos trae del 25 aniversario. Por favor, modo oscuro. No. Pero nada más. Rainbow Dragon. Vamos a abrirlo. Para meterlo en su respectiva miquita. Y no le pase nada. Aquí está. Véanla. Ese brillo y ahí está el logotipo del 25 aniversario. Y aquí al lado de nuestro amigo Lubellion. Y empecemos con los sobres. Segunda latita. Vamos con el primer sobre. A ver si hay suerte y sacamos otro Lubellion. O más bestias. Ok, empezamos con las comunes. Primera rara, el de los ninja. Nada mal. Vamos por aquí.
El primer super. Muy bien. En Link. Primer Ultra, Kashtira Preparation. Buena carta. Vamos con la segunda. Y Spiral. Esta carta, si no me equivoco, es nueva en esta lata. Primera impresión. Spiral, muy bien. No tal que no lo use, pero para la carpeta. Primer Secret. Kashtira Ogre. Muy bien, muy bien. Empezamos bien. Y segunda secreta. Bien. Psyche and Punisher. Otra carta que estaba buscando. Aquí está. Nada mal. Ok, seguimos con lo común. La carita Melfi. Nada mal este primer sobre, la segunda lata. Sigamos con el segundo sobre. Aquí está. Los comunes, que bueno, no son tan importantes. Hasta aquí, la primera rara. Extra Pendulum. La Super. Laughing Puffin. Primer Ultra. Salamander Catalyzer. Segunda Spellbound. Primer Secret. Otro Luvelion. Muy bien. Se los dije. Segundo Luvelion. Este va a su miquita con su hermano. Aquí está. Segundo Luvelion. Se va con su hermano. Y pues seguimos con la segunda secreta, Kashtira Bird. Muy bien. Acá. Seguimos con las comunes. De los runes. Y continuamos con el tercer sobre de esta segunda lata. Ya veamos si se supera al sobre anterior o un poquito más abajo, pero están cosas buenas. Con las comunes. Este ninja. Esa carta me gusta mucho. Es común, pero me agrada. Pasa Asterion. La primera carta rara. Aquí está. La Super. Primer Ultra. Y Immortal Dragon. Nada mal. Una carta. Segunda Ultra. Kashtira Preparation. Muy bien. Primer Secret. Beyond the Pendulum. Y segunda Secret de este tercer sobre. Magnicuribo. Muy bien. Muy bien. Y continuamos con las comunes. Ok, muy bien. Esta segunda lata estuvo muy bien. Otro Luvelion. Que aquí lo volvemos a enseñar. Aquí está el segundo. Pongámoslo mejor aquí. Y continuamos con la tercera lata. A ver si hay más suerte. Otros dos Luvelion. No pido más, Konami. Déjate abrir, déjate querer, latita. Y vamos a ver qué carta sale el 25 aniversario. Mago Oscuro. No, pero nada mal. El
dragón negro de ojos rojos. Y saquémosla de su bolsita para meterla en una miquita. Ahí está el dragón negro de ojos rojos, el arte clásico. Ahí está el logotipo del 25 aniversario. Nada mal. Solo de guardarla. Ahí está al lado de The Code Talker. Muy bien. Y continuamos con los sobrecitos. Y empezamos con el primer sobre. Vamos a ver qué suerte hay. Y empezamos. Aquí con las comunes que nadie quiere ver, pero tienen que pasar. La primera rara, Branded 2. Muy bien, vamos por aquí. Primer super, Soul Scissors. Muy bien. Primer ultra, Maple Maiden. Se pone por acá. Segunda ultra, Therion. Grosterion. Se pone por aquí. Primer secret, Exosister. Muy bien. Ya salió, ¿verdad? Muy bien, se pone por aquí. Y segunda secret, Celantis. Y se pone por aquí. Continuamos con la siguiente. Sigamos con el segundo sobre de esta tercera latita. Muy bien, aquí están las comunes. Otro Pacu. Primero la rara, Extra Pendulum. La super. La primer ultra. Amazones de las Amazonas. Aquí está Therion Char. Y primer secret, Blackwing. Muy bien. Y la segunda secreta. Bien, DDD, The Born King Teteus. Muy buena carta, los DDD. Péndulo. La ponemos por acá y continuamos. Muy bien. Sigamos con el tercer sobre de esta tercer latita. Ok, las comunes. Y la carta rara es Exosister. La super, Soul Scissors. Primer ultra, Immortal Dragon. Segunda ultra, Runic Sumber. Muy bien. Carta de Runic. Primer secret, Ignis Panis. Ok. Segunda secreta. Muy bien. Muy bien esta. Un link. Lo ponemos por acá. Seguimos con la de más común. Y muy bien. Muy bien, muy bien. Ya esta fue la tercera lata. Un poquito floja, pero no estuvo del todo mal.
Y continuamos con la cuarta y última lata. A ver qué nos toca. Vamos. Esta se está complicando, tal vez algo bueno. Y veamos. Carta promo. El Cyber Dragon. Nada mal. Aquí está. Cyber Dragon. Carta clásica. Está mal. Y vamos a abrirla. Aquí está. Está el logotipo del 25 aniversario. Gran carta. Una carta clásica. Pongámosla en su miquita. Aquí está. Vamos a por acá con el lado de el Rainbow Dragon o Dragón Arcoiris. Y continuamos con esta segunda latita con los sobres que están por aquí. Empezamos con el primer sobre, a ver si esta lata está mejor que la anterior. Otro Lubellion, no pido nada más Konami. Y empezamos aquí con las comunes. Vamos rápido para llegar a la carnita. La rara. Aquí está. La super. La Autumn Puffin. La ultra. Primer ultra, Dragonic Pendulum. Segunda ultra, Libromancer Geekboy. Primer secret, Vision White Ace Blue. Y segunda secreta, Beyond the Pendulum. Y vamos por acá. Y sigamos. Las comunes. Bien. Continuemos con el segundo y penúltimo sobre de esta cuarta y última lata. Sin más suerte. Ok, los comunes. La carta rara. Aquí está, de los Dogmatic. La super, de los Sidejade. Se pone por acá. La primer ultra de... Segunda ultra, Dictador of D. Primer secret, Right de Rita. Y segunda secreta de los Labyrinth. Muy bien, no está mal. Se pone por acá. Continuamos. Fue este segundo sobre. Continuamos con el tercer y último sobre de esta cuarta y última lata. Aquí está lo bueno, aquí viene lo bueno. Pasamos. Melfi, dos Melfi seguidos, eso es bueno. Se viene la suerte. Brandon, la rara, Brandon Regained. Bueno, por aquí. La super. Muy bien. Primer ultra de los Dinomorphia. Segunda ultra de los Camelot. Esta es carta nueva en esta. Se imprimió por primera vez en esta lata. Muy bien. Primer secret de los Blackwing. Y última secreta, una Mocracker. Nada mal. Nada mal. Y
Continuemos con las comunes. Y muy bien, ese fue el último sobre, que no estuvo tan mal. Y pues eso fue todo en este primer unboxing, que no estuvo para nada mal. Esperemos en un futuro poder seguir aquí subiendo. Pero pues por ahora fue todo. Me despido y nos vemos hasta la otra.